Ministériu Edukasaun iha responsabilidade boot atu garante edukasaun ne'ebé kualidade ba estudante sira. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata partisipa lansa satélite iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, kuarta ne'e. Iha biban ne'e ministra husu joven timoroan hotu nafatin asume responsabilidade boot atu kontinua tuir buat ne'ebé erói sira halo ona hodi lori rai ne'e ba hetan independénsia. No agora timoroan sira kontinua hatutan iha prosesu dezenvolvimentu nasaun. Mensajen importante ba estudante sira mós hanesan joven, joven Timor ne'e, sira asume responsabilidade boot ida atu kontinua mehi luta ne'ebé mak ita-nia erói sira halo tiha ona, nune'e mak ohin loron ita bele hetan okupasaun kan. Ministra dehan, mezmu sei enfrenta dezafiu, maibé orgullu, tanba oras ne'e iha ona númeru estudante lubuk ida husi área remotas to'o área urbana sira asesu ba edukasaun. Ministériu Edukasaun nafatin kontinua servisu atu kompleta buat ne'ebé mak seidauk kompletu, atu nune'e bele hetan edukasaun ne'ebé kualidade. Aleinde Prezidente Repúblika José Ramos Horta nafatin husu ba estudante no foin-sa'e sira atu nafatin estuda, tanba futuru nasaun iha joven sira-nia liman. Tanba ne'e husu estuda hahú ohin, nune'e bele hasa'e koñesimentu no kapasidade hodi lori rai ne'e ba oin ho di'ak liután. Emerenciana Pinto, STL News.